សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នារីករាយការចូលទស្សនាវីដេអូដែលសិក្សាអំពីមេរៀន Excel បាទនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបនៃការបង្កើត Graphic ប៉ុន្តែមុនឈានចូលទៅដល់ការបង្កើតយើងគួរតែដឹងថាអ្វីទៅជា Graphic ហើយគេបង្កើតវាដើម្បីអ្វីបាទអញ្ចឹងយើងត្រឡប់ទៅមើលផ្នែកទស្សនីបាទគេថា Graphic គឺជារូបតំណាងឲ្យទិន្នន័យហើយគេបង្កើត Graphic ឡើងដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការបង្ហាញផលិតផលរបាយការណ៍នានាជាពិសេសផលធៀបដែលមានទិន្នន័យស្មុគស្មាញហើយការបង្កើត graphic នេះទាមទារឲ្យយើងដែលជាអ្នកបង្កើតធ្វើការវិភាគឲ្យបានច្បាស់ពីព្រោះថានៅក្នុងកម្មវិធីនេះមាន graphic រហូតដល់11ប្រភេទបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្ហាញពីប្រភេទនីមួយៗឬការនិយលច្បាស់ពី graphic គឺយើងត្រឡប់ចូលទៅកាន់ Excel ទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងជាដំបូងយើងត្រូវតែមានទិន្នន័យបែបនេះដែលខ្ញុំឧទាហរណ៍ថានេះគឺជាទិន្នន័យដែលខ្ញុំបានស្រង់ជាក់ស្ដែងពីចំនួនសិស្សដែលរៀនកុំព្យូទ័រជាមួយខ្ញុំសប្ដាហ៍ថ្ងៃបាទហើយខ្ញុំមានវគ្គសំខាន់ចំនួន4មានទី1វគ្គរដ្ឋបាលទី2 Advanced Excel ទី3វគ្គ Access ទី4វគ្គ Quickbook បាទហើយចំនួនសិស្សខ្ញុំបានចែកចេញជា3ផ្នែកសំខាន់មានទី1សិស្សនៅវិទ្យាល័យទី2សិស្សនៅសាកលវិទ្យាល័យហើយទី3បុគ្គលិកមន្ត្រីរាជការឬបុគ្គលិកតាមស្ថាប័ននានាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានទិន្នន័យបែបនេះបើសិនជាទិន្នន័យបែបនេះទៅបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានការលំបាកក្នុងការមើលបាទប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យងាយស្រួលតាមទ្រឹស្ដីរបស់យើងគឺយើងយកទឹក graphic បកបង្ហាញវិញម្ដងបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើត graphic ជាដំបូងយើងត្រូវ select យកទិន្នន័យទាំងអស់បន្តមកទៀតយើងចូលតាម insert បាទនៅក្នុង insert នេះយើងឃើញផ្នែក chart នេះដែលមាននៅលើនេះបាទមាន6ប្រភេទអញ្ចឹងមានជា column មានជា line មាន pie មាន bar មាន area ហោហែបែបនេះប៉ុន្តែបើសិនជាប្រភេទទាំងអស់នេះយើងមិនពេញចិត្តយើងអាចចុចលើប្រភេទនេះម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងយើងឃើញសិតតែជាប្រភេទ graphic បាទអញ្ចឹងយើងចង់បានប្រភេទណាមួយនោះវាអាស្រ័យលើការយល់ឃើញរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងវិធីសាមញ្ញៗឬក៏ប្រភេទដែលយើងធ្លាប់ឃើញអ្នកគ្នាគឺប្រភេទទី1នេះជាកលំបាទនៅពេលយើងចុចជាកលំនេះមួយវាមាន mode វាបែបទៀតបាទនេះគឺជា mode របស់វាបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍យក mode ទី2នេះបាទនៅពេលយើងចុចប៉ុណ្ណឹងគឺយើងឃើញថា graphic នឹងលោតឡើងដោយស្វ័យប្រវត្តិបាទយើងអាចសរេទីតាំងយើងអាចព្រិចប្រមវាតូចធំអាស្រ័យលើការពេញចិត្តរបស់យើងបាទបានប៉ុណ្នេះយើងអាចធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរបន្តទៀតបាទករណីពេលខ្លះទៅការដាក់ចំណងជើងបាទយើងអាចចុចលើគំរូនេះ chart layout នេះបាទដើម្បីមើល mode របស់វាតើតាងចង់បានចំណងជើងនៅផ្នែកណាឧទាហរណ៍ផ្នែកទី1នេះបាទយើងអាចយកចំណងជើងឬយកប្រភេទមួយមួយមកដាក់ខាងលើឬប្រភេទនេះបាទឬក៏ប្រភេទណាមួយតាមការយល់ឃើញរបស់យើងបាទអញ្ចឹងករណីនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកប្រភេទនេះបាទដែលមាន chart title បាទហើយនឹងរូបតំណាងនីមួយបាទយើងអាចកែឈ្មោះនេះបាននឹងចង់ refer ថាម៉េចក៏បានឧទាហរណ៍ថាបាទនេះគឺជាទិន្នន័យសិស្សរៀនកុំព្យូទ័របាទពេលខ្លះយើងអាចធ្វើការដោពណ៌លើនេះបើសិនយើងថាយើងមិនចង់បានពណ៌ណាមួយយើងអាចបើកស្ដាំលើវាចុច format data serial នេះហើយយើងចុចលើ fill ហើយយើងធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរយើងចង់បានពណ៌ណាមួយបាទយើងអាចដោពណ៌ខ្លួនឯងបានអញ្ចឹងចង់បានពណ៌ណាដែលយើងពេញចិត្ត close បាទពេលនេះយើងអាចដោពណ៌យើងអាចដោផ្ទៃឲ្យបានផងដែរបើសិនកណៈចង់ដោផ្ទៃខាងក្រោយយើងចុចមើលស្ដាំលើនេះជាពាក្យថា format chart area បាទពេលនេះយើងអាចធ្វើការដោដូចគ្នាយើងអាចដោពណ៌បាទយើងអាចដោមកចង់អត់ពណ៌ណាមួយអាចជាពណ៌នេះឬជាពណ៌នេះវិញបើសិនពណ៌ច្បាស់ពេកយើងអាចបន្ថយបាទយើងអាចធ្វើការ spray បែបនេះឬពេលខ្លះយើងចង់ដាក់ជារូបភាពណាចង់បានរូបភាពបែបនេះ
Nhưng ai rơ mơ rụp hiếp nào mùi để dừng bình chất. Thế chứ insert. Bên này chính rụp hiếp. Bên đây bây khá bởi xanh đã rụp hiếp tới. Nóm ở mình cả lòng bạn cả mơ tình này bạn dừng bỏ dừng bình. Và này coi chỉ cả bằng há nhưng mà chụp chào bình. Rồi đã bỏ thòm đá. Này sẽ tạo nên cả đã bỏ. Hơi bị khá tiết nhưng trong bằng hành vậy mình thay một thôi là lượng bằng cô mùi muối nhưng trong ban chùm nguồn lệ lượng đảm đón như ai chạy lượng layout hay như bị thật data là bé là những chơi bài này nên được khơi chùm nguồn lệ rồi có tình đấy bỏ dưỡng mà nên tha nhưng trong đang tha ta bằng cô ni smart tình này bằng man bằng cô ni smart bằng man bằng cô ni chẳng chùm nguồn lệ luôn lộ đơn là spy của vọt. Và hãy mình tìm ra chỉ trang tiết để nhận ngọt như ai thua ca cài prae xạ là bóng bàn. Và nếu cứ chưa bằng ca bằng 2 phút thuộc bằng 5 bằng bàn đồng ẩn thì ta tìm ra những mùi vì mình lạc nạn bạch nào thế. Nhưng cứ thả bê khá nhận ngọt như của bàn thọ bàn ăn ở vọt khá bóng đài này tìm ra những ngọt như. Và nếu cứ chưa ca bằng 2 mùi tiết để tìm ra ca đồ cả vì muốn như bạn bằng hai nhạy thằng này bằng pi là việc đầu bò bằng cô này mùi này mùi và bởi sân như trong bàn thế nhưng ai dơ một để mình sạp bạn đấy mà ní cứ chừng một và vía chừng ai chơi được một là muối bên nú chừng đừng tự tụ bàn bạn này cũng thôi làm được một đi muối mà cứ đầu bạn này mà ní cứ chỉ bật hết tí muối chạy tàu nửa nắng cả bằng cả graphic để mình lại nạ chia chat. Và lấy những đồng hành mùi tiết để tương tự nâng rung vùng bình đòn. Chẳng nằm bây bằng các graphic rưu chia rung vùng cứ dương mình ai phải lệch bạp này bàn tề. Và sân dương phải lệch bạp này graphic rung vùng mình miền là tập hiếp nâng cả bằng hành tế. Cứ vì ai bằng hành bàn đại tình này mùi bằng nọ. Nên thì theo bởi sân dương chọn dơ chùm nôn phở, ưu thơ thay chùm nôn phở xì lấy. Chẳng như ai phải lệch một vị trí chùm nôn phở xì lấy. Chẳng nằm bây giờ graphic bạp này ủ thơm vô tình này bạn nhìn muối và chẳng phía nó cứ viên luật bằng hành cặp dương đẹp đó và ní cứ trong rồng vùng này miền tham rồi phê rồi này chẳng vốn phở sẽ lấy và rồng vùng này này đã thông những kia ní chẳng khơi nhạc ở riêng về ấy rồi còn nó bày chọn đăng dịp phê rồi tiết là mày nghĩ xuống cả bộ phá nhưng ai cho chị phê rồi nhưng ai đã bạn ní rồi giờ bạn này vĩnh. Và những ai đã bán này có bán hay những ai thuộc cao đồ bỏ ủ thỏa đập bỏ này thì dương mình chọn bán và những ai chọn được vía nghĩa format data point hay chọn được phía và bên khác dương có đã rụt bàn phong đài này không lý cũng khó nhập biệt thà picture mà hơi sẽ lệch file này chương trình rục hiệp mà ní cả này rục hiệp mà pin ní chừng ảnh bộ phải bàn thà trong phút phở chùm nôn phở màu bì xí lấy mà rồi phía rồi này chùm nôn tình ớt cư và hát sắp buôn phía rồi có riêng vẹn rõ tạp bá và advan excel dương ní cư một phây phía rồi đọc ram phía rồi có riêng vẹn access hồi miệng đọc phía rồi để có riêng kịch bụng mà chẳng chừng ảnh bằng hai bạn này rồi có mình chẳng thế chừng ảnh bằng hai bạn này vinh và chừng ảnh sẽ lệnh chạy vinh mình thì thân chồng đăng thật ta không mà rồi phía rồi nên sẽ riêng vẹn rật bá là ta mình này nạc là chẳng chừng ảnh chạy kinh nghiệm và tổng mối tiết đăng đại dịp phía rồi mà những ảnh bộ phải bàn thạc không chồng nào mà phải riêng vẹn đồng bồn vẹn rật bá mà rồi phía rồi miền phở mình chùm nôn này sất em mô bì xì khó xì lấy và để xa phía trấn có tìm chạp đàm cho xì khó nhưng có chạp đàm riêng công tờ đi khí nghĩa nhưng mình chùm nôn đã học phật bì rồi nhưng khởi nhà mình chùm nôn được trả nền kế và bằng tòa mơ tiết thì khánh bò này và bò này cứ đầm nàng ở xa hân vật xì lấy để còn chỉ thòm ná có riêng cọng hạ thì đọc bí chạp đọc bí chó nhưng còn phía trấn có riêng vẹn thì trả nền kế. Còn tôi một tiết bằng buồn phía rồi này cứ tệ tương lượng bậc lực một rầy chứ cả. Và mình một chùm nôn tội đáy để còn một chập đàm liền vẹn này. Và chẳng dừng ai với cả bộ phái tam tình nơi dành miền bạn này.
Phong mình chạy thang bà phân riêng sử lệch tiếng ọc bạc ní. Để phê dành cho graphic chiếc vốn. Và cứ viên mình miên lạc được hiếp nông ca bằng 2 nhà dương tiếng ọc nó bàn tê. Chứng phong chạm nông tiết graphic bạc ní cứ miên lạc được hiếp bằng 2 nhà môi phần nọ. Mình miên lạc được hiếp đôi graphic chiếc rụt hàng cao mấy để miên lạc được hiếp bằng 2 nhà đồng tiếng ọc. Hãy nếu phong này chỉ trả ơn tiết ủ tố hóa ra cho bạn chức xáy cho nên tổng hóa này ai cho chức xáy bạn này và chứng như khinh tình nơi anh lùi mà bạn này và chứng bởi phân nẹ tổng hóa này bình chất vào phên bạn này ai chơi vào phên bạn này là mấy những cái phụng dô lụt bộ phải và những cái gì mốt bằng thám và chứng trong bàn mốt là muối và được gọi như trong bàn thế nhưng ai sạc đầu tiết insert ở đáy nhưng trong bàn thì phần này này vĩnh. Này là mấy chữ một bằng thái mấy kìa. Và những chữ thăng cảm thị Excel mình phép mình sử dụng phật. Và những ai xin phạm là bóng phạm mớ. Và những chân bạc mình thị tiền. Và những sử dụng mà vĩnh. Tuy nhiên đọc môi của phép của phật mềm. Bạn ta hết phép đại dân ủ phạc hình trái những kế cư mình chuẩn hồn phí. Cứ tìm môi graphic chia bằng cô bạc mấy. Hơn tìm bấy graphic chia rừng vùng. Ở phần tổ tìm phí cứ graphic chia rừng vùng. Đại phát tài nè tổng hợp nè thuộc bàn chụp bật tiền. Bàn chân ca bằng 2 của nhóm tập bên ít xong là mọt trọc bằng nế. Hãy phần khâm thà nè tổng hợp nè. Ai chiếm hay nâng khơi nè chùm nội chức trả ơn. Đại nè tổng hợp nè chọn bàn. Bàn chân hăng video nít xong mình chọc tập bằng nế xong bằng cùng.